Gelî heval û hunermendên hêja. Em we tevan li ser kedkar û hunermendên Navenda Çanda Mezopotamya û berxwedana gelê Kurdistanê ya Başûr û Rojhilata Navîn silavên welatperezî pêşkêş we dikin hemû ser çawa dikin. Bi rastî dîroka Kurdan de xayîntî û dizî û ji aliyê kolonyalîstan talankirin, qirkirin û dizîn gelek zêde ye. Lê çawa îro gelê Kurd bi nîrxên xwe, bi awazên xwe rabû ser piyan, bi berxwedanên xwe rabû ser piyan, roj bi roj ber bi demokrasî û serfiraziyê diçe. Bi vê dîroka taybetî de, bi vê tekoşîna taybetî de her roj nîrxên nû tên afirandin û derdixin holê. Ji van xebatan yek jî em bêjin taybetî Navenda Çanda Mezopotamya ji dîrokê heya îro ku kilam û stranên ku vergerandine tirkî û ew bêtir jî Hemû hunermendên, em bêjin muzîsyenên ku eslê wan kurd e, wan vedigerandine. Lê îro bi vê hêz û quweta gelê kurd û navenda çanda Mezopotamya, me bi xebatên xwe ew derxistin holê, em pêşkêşî we bikin û dibêjin ku çawa Ozanê fîlozofê nemir Ehmedê Xanê ez dixwazim gotinkî wê jî we re bêjim. Divê hebûna gel, çanda gel hebûna gel e. Ji ber vê jî em vê çanda gel ku 1000 sal e, çend hezar sal e hatiye talankirin, em dîsa jî hêza xwe winda nekiriye, dîsa jî pêşveçûyîn windabin çênebûye, em bi wê hêzê, bi wê avayî, wê hêza gelê Kurd tevda dîsa silavên xwe pêşkêşî we dikin û ji we hemûyan re serfiraziyê dixwazin. Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Önce sizleri Mekkeme Korosu olarak Kürdistan'ın dört parçası, dört lehçesiyle, bütün zenginlikleri, bütün iklimiyle, devrimin ve direnişin ruhuyla selamlamak istiyoruz. Türk halkı üzerinde yüzlerce yıldır uygulanan asimilasyon politikası sonucu Kürt'e ait ne varsa talan edilmiş, egemen halklar, egemen güçler tarafından kendilerine mal edilmiş ve Kürt'ün bütün zenginlikleri, kültürü, folkloru ve ezgileri de dahil her şeyi talan edilmiş ve kirletilmiş. Bizler yeniden yazılan, Kürt'ün yeniden yazılan tarihiyle kültür, sanat savaşçıları olarak bunlara sahip çıkmayı en büyük görevlerimizden biri olarak biliyoruz. Ve biz Kürdistan'ın, Mezopotamya'yı kültürler bahçesi olarak nitelendiriyoruz. Ve bu bahçede yetişen hiçbir gülün hiçbir şekilde yağmalanamayacağını, hiçbir elin ona zarar veremeyeceğine inanıyoruz. Ve biz bu kültürler bahçesinin, aynı zamanda bugün direniş bahçesinin nöbetçileri olacağımızı söylüyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Gelek xwişk û birayên dilovan, îşev bernama me de korowa me wê ji we re 27, 23 strana pêşkêş bike. Strana me yekemîn navê wî Yara Min. Yeah. Yara. Yarê tu seremî, marûmê tu yaremî. Yarê tu seremî, marûmê tu yaremî. Şevê xewna minî, marûmê tu bîra minî, delalê tu bîra Şimdi de programımızın ikinci bölümünü başlatmadan önce uzun süre önce hepinizin bildiği gibi Halep Kurultayı'nda kurultay basıldı ve Halep Genel Başkanı Sayın Murat Bozdağ parti yöneticileri ve meclis üyeleri gözaltına alınmıştı. 8 aydan sonra tekrar aramıza geldiler. Biz hoş geldiniz diyoruz ve sizlere bir merhaba demek için sahneye davet ediyoruz. Değerli dostlar, 8 ay değil, tam 12 ay sonra bir aradayız. Zorlukları, baskıları hep birlikte yaşayacağız. Bizim en büyük güvencemiz sizlersiniz. En büyük desteğimiz sizlersiniz. Gücümüzü sizlerden alıyoruz. Bu toplantıya biraz şey katıldım ve son derece üzüldüm. Keşke baştan itibaren konseri izleyebilseydim. Anadolu bir halklar mozaiği, kültürler mozaiği. Her halk kendi kültürüyle, kendi diliyle yaşar. Kimliğini kendi kültüründe, kendi dilinde bulur. Kimliği kendi kültüründe, kendi dilinde ifade edilir. Bir halkın türküleri, şarkıları, destanları onun kimliğinden ayrı düşünülemez. Bugün Türkiye'de gördüğünüz çok kötü bir manzara var. Demin arkadaşlarımız parçalar okurken başta söylüyorlar. Hırsızlığın türleri var. Hırsızlık sadece bir insanın cebinden para çalmak veya da malını çalmak değildir. Bir halkın birliğini çalmak da hırsızlıktır. Bana göre en büyük hırsızlıktır. İzzet Altınmeşeler, Atakanlar, Kürt halk müziğinden parçalar alıyorlar. Sanki kendileri yaratmış o eserleri, kendi eserleriymiş gibi Türkçe'ye çeviriyorlar ve okuyorlar. Bir halkın müziğini başka dillere çevirmesi gayet doğaldır ve gerekir. bir yerde de yayınlanabilir. Ve bu da gerekiyor. Tanıtımı için, Türk kültürün bütün dünyaya mal olması için gerekiyor. Ama bir kitabı yazarından izin almadan basarsanız olumsuzluktur. Bir halkın müziğini kendi müziğin gibiymiş, kendi eserinmiş gibi yayınlarsanız, çalıp söylerseniz bana göre bu hırsızlığın en büyüğüdür. Mekanın çalışmalarını yakinen izliyoruz. Büyük bir görev üstlenmiş durumdalar. Kendilerine sürekli başarılar diliyorum ve buraya mekameyle dayanışma duygularımızı ifade etmek için geldim. Kendilerini kutluyorum.